Yn y fideo yma, da ni am greu animeiddiad cartwn gan ddefnyddio'r app Toontastic. Mae'r app Puppet Pals yn un poblogaidd, ond da ni ganolbwyntio ar Toontastic heddiw. Toontastic yn app am ddim, ar gael ar iPad ag Android. Dwi'n glicio adio i ddechrau newydd, a wedyn ar ôl i ddorlwytho mi ddewisiau y short story. Mae yna 2 golygfa yn y short story. Da ni ddechrau gyda beginning, clicio er mwyn sgipio yr animeiddiad yna, a wedyn gael ddechrau dewis un o'r cefndiroedd. Dwi'n mynd i fynd a dewis spy heddiw yma, clicio ar hwnnw. Lle rwan dewis cymeriadau, mae yna ddigon o ddewis yma. Awn ni am yr asiant ei hun, falle ni adio siarc ar goesa, ac falle yn ola awn ni draw am yr hofrennydd bach. Pan dwi'n hapus o'r cymeriad, so ni'n gallu tynnu llun fy hun wrth glicio'r draw your own, ond yn amlwg mae hynny'n dibynnu ar eich sgiliau artistig. Dwi'n mynd i glicio ar y saeth ymlaen. Cyn dechrau, allai bigo lle dwi isio ffilmio y darn bach cyntaf, a pwy sy'n sefyll yn lle. Felly dwi'n mynd i roi ddol ar yn y gwylod. Dwi'n mynd i symud y siarc i fod yn disgwyl ar y dop y grisiau fan hyn, a gyda'r helicopter fynd off y sgrin efo cw. Fel ydych chi'n gweld, os dwi dim ond efo un cymeriad ar y sgrin, mae'na 2 arall fel swigod bach ar y top i esbonio i lle maen nhw. Barod i fynd, dwi'n mynd i licio start. Mae'n mynd i roi cyfrif 3, 2, 1 i ni ddechrau. A rwan, mi allai symud yng nghymeriad o gwmpas, neu os dwi'n dal fy mis arno fo, mae o'n siarad. Mae'n geg o'n symud. Allai symud y sgrin hefyd, os dwi eisiau mynd efo am y grisiau, lle mae'r cymeriad arall gyda lawr a'i gyfarfod o, ac ati ymlaen ac ymlaen. Dwi'n mynd i licio stop am rwan yn y top. Ac wrth iddo fo ail chwarae, os dwi'n tapio ar y sgrin, mi allai ddewis cerddoriaeth gwahanol i fynd efo fo. Dwi'n hapus, clicio tic ar y top. Mae'n rhoi cyfle i fi wneud mwy o olygfeydd, ond am rwan, dwi'n dim ond un golygfa sydd gen i heddiw a clicio finish. Teitl i'r ffilm. Enw y person sydd wedi gwneud yr animeiddiad. Mae'n tic eto. Mae'n chwaraeth yn ôl yn gyflawn, efo llais chi'n siarad, y cymeriad yn symud a'r gerddoriaeth yn y cefndir hefyd. A os chi'n hapus efo fo, os gliciau cau yma yna, a dyn export ar y gwylod, a mae hwnnw yn mynd i arbad o i'ch camera roll chi, a allwch chi gymryd o fan acw off yr iPad neu ddangos o ar y sgrin fawr. Dyna ni, mae mor hawdd â hynny i greu animeiddiad gan ddefnyddio Toontastic.